Bienvenue chez Aviso Dépôt. Je vous présente nos bébés oiseaux disponibles sur réservation. Voici notre petit kakariki. C'est un oiseau qui ne crie pas et adore jouer. Je vous présente nos deux quakers. Nous avons présentement un quaker bleu et un quaker bleu pâlide. Ce sont des perroquets qui parlent très bien. Et pour finir, voici notre connure turquoise yellowside et notre connure pineapple. Ce sont des oiseaux qui sont très colleux. Venez les rencontrer sur place au 11 885 boulevard Rivière-des-Prairies.